Ficelco aminadong may shortage sa supply nin kuryente huli sa langkaw na demand kainingon niya na tig-init. Load shedding saro sa mga lakdang kan kooperatiba tanganing dailabing maapektaran kan primary source kan kuryente. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Dawa kinaudtuhing gayo na sa luwas si Marian ipiglalakaw-lakaw an sa iyang aki para magpapresko. Kasi dun sa lugar po namin, parang talaga siya, masyadong masyadong kulob. Kaya sa labas, presko-presko po. Kung nasa laog man kaya kan harong, apat na electric fan subuot ang sarabay nindang pigagamit huli sa labing init kan panahon. Sa huring monitoring kan Pag-asa Catanduanes, alas 11 ninudto ka subago, nagpakol sa 41 degrees Celsius ang heat index sa bilog na isla. Nag 43 degrees Celsius naman pag-abot nin alas 3 nin hapon. Asin kan mga nakalihis na aldaw, siring kaini o minalangkaw padigdi ang level kan init na namamatayan sa probinsya. Kaya ang peak demand sa kuryente, minalangkaw man in labi pa sa available generating capacity kan First Catanduanes Electric Cooperative Incorporated o Ficelco. Mas dikit man ang natitipon na tubig sa hydropower plant kan sa indang energy supplier, kaya dikit man ang nag-generate na kuryente na pwede ko nang ireserba. I-implement mi ang load shedding. Ibig sabihin, pag-rasyon kang kuryente na available o so nawawara. O kung available man, irarasyon mi yan. So iba, magkakaigwang load shedding at least mga 6 hours. Yan ang kuya. Pero iba-iba, baka man sa sarong section lang o sarong feeder lang. Lauman subuot kan sa indang mga member consumer owner na inigigibuhon hasta sa dae panagiging supisyente o stable ang supply nin kuryente. Alagad pwede man subuot na ipaaram sa indang opisina in advance and kasong may importanteng aktibidad ang mga ospital asin iba pang establishmento tanganing daisinda ibali sa load shedding. Sana magpaalam muna bago mag-brown out. Dahil minsan kumakain, paano makakain na madilim? Hagad man kan kooperatiba sa labis 67,000 dindang konsumidor, lugod tabangan man sinda na makakonserbar nin kuryente. Paglaog kan tig-uran, malalaoga naman subuot an sa indang hydropower plant. Kaya syertong mas maray naman ang supply kan kuryente sa bilog na islang probinsya kan Catanduanes. Kaibanan si Carlo Abonita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolania.